بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора хӀуманна кхел яздина, вахьдиллина ду Дала Къуръан чохь хьаха ма-дарра. Кхелла царний кхоьллина ду ша мел долу хӀума аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь билгалдина иза тахана хӀора Адам тӀаьхьенах волуш волу саганна, цунна Ӏожалла яздина ю. ТӀаккха аша шайн Ӏожалле хьаьжжина Ӏамал йийр ю, ялсамане воьдург ялсамане гӀур ву, жоьжахате воьдург жоьжахате гӀур ву. Амма тахана ша еш йолу Ӏамал, жоьжахатин охӀлун Ӏамал ша еш валахь, я Делан динан дуьхьал йогӀуш йолу Ӏамал ша еш валахь, цунна дуьхьал догӀуш долу хӀума ша лелош валахьа, цуьнан царний апеллировать деш, иза далил лоцуша, цунах муха оцунах цӀанлуша, цуьнан царний цӀанлуша, къинош летта йиш йолуш вац тахана саг. Делан Элчанега Ӏумар ибн ал-Хаттабу и хаттар делла. Ӏумар ибн ал-Хаттабу тӀе а веана, Делан Элчане аьлла: «Я РасулаллахӀ, ахьа ма-боххура хилча, ша мел дерг яздина а хилча, хӀораний Ӏамалш яздина а хилча, أفلا نتكل», аьлла-кх цо. Тахана дӀадийша мегаш дац вай, хӀун дан еш ю вай Ӏамал, къа хӀун дан хьоьгуш ду вай аьлла. ХӀун дан лелош ду яра ша мел дерг аьлла, Ӏумарс хеттана цуьнга хаттар. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اعملوا», аьлла цо. «اعمل يا ابن الخطاب», аьлла цо. Ӏамал ян езаш ду вай, я ибн ал-Хаттаб аьлла. ХӀай Ӏумар. ТӀаккха вай къахьега дезаш ду аьлла цо. Къахьегар вайна тӀехь ду, тахана вайна Дала тӀедиллина ду иза. Тахана, масала, хьайна яздинарг яздина ду аьлла, ламаз Ӏаддита йиш юй вайшинна тахана? Яздина, со эрам, суна яздина дара, ас дича а, ца дича а аьлла, ламаз Ӏаддита йиш юй? Яц. Марха Ӏаддита йиш юй? Яц. Джихад Ӏаддита йиш юй? Яц. ТӀаккха вайна Дала тӀедиллина Ӏибадаташ, я Дала тӀедиллина долу хӀума вай нийса кхочушдан дезаш ду уьш. Ӏумарига цундела цо аьлла, ткъа цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам: «كل ييسر لما خلق له», аьлла цо. ХӀоранне Дала атта дина хьуна шена яздина дерг аьлла-кх цо. ХӀоранне Дала атта дина хьуна шена яздина дерг аьлла. То есть ялсамане воьдуш, ялсамане охӀлун ваха везаш волу саганна, ялсамане боьдуш болу охӀлунна церан Ӏамал атта дина царна. Жоьжахатин охӀлун боьлхуш болчу нахана жоьжахатин охӀлу йоьдуш йолу, жоьжахатин охӀлу боьлхуш болу некъ атта бина царна. Цунаха Делан Элчано хьахдинарг иза ду, вайга бахьанаш леладе аьлла цо. Тахана хьо бакъо хьайга хьакхаьчча елахь, нийсо, харцо хьакхаьчча делахь, тахана хьоьга Дала харжам ма белла хьуна. Дала вайна девзаш долу, вайна гуш долу хӀуманца хьуна харжам белла. ХӀинца ахь боху тахана, масалан, Дала суна яздина дара эрам бохуш, дӀалела-кх хьо, масалан, хьайн къаьркъа а муьйлуш, хьайн зинаш деш, масалан, ламаз ца деш, хьарам хӀуманаш лелош, дӀалела-кх хьо. Эр Дала суна яздина дара эрам бохуш. Иза бакъо яц, цхьанна де бакъо яц иза. ТӀаккха и вайна Дала тӀедиллина ду, Дала тӀедиллина ду Ӏамал яр. Тахана муьлхха вай хьала а бевлла, дӀабийша йиш йолуш бац вай. ТӀаккха цундела иза шена белла болу харжам буй, цо ша хоржуш бу иза, Дала цунна нуьцкъара тӀедуьллуш дац иза. Цундела иза шен къа тӀехьа, цунах Делан къадарах шена далил дина, Делан къадарах шена далил дина лела йиш йолуш вац бусалба саг. Цундела Мусас, Ӏалайхиссалам, Адаме аьллачу хенахьа, хьо вацара тхо ялсамани чуьра арабаьхнарг аьлла. Цхьа тӀехтоьхна санна цхьа хӀума дина-кх цо. ТӀехтоьхна санна цхьа хӀума дина, и тоба дина волу саг вуй, дохко а ваьлла, тоба дина волу саганна цунна къа тӀехдетта йиш яц. Дела, оцу меттехь цунна ала йиш ю иза, Дала яздина хилла-кх суна и къа латта аьлла. Масалан, ша тоба а дина, дохко а ваьлла, юхаваьлла хилча, и некъ иштта лела а бина, цу тӀера юхаваьлла везаш, Дала яздина хилла-кх суна, иштта меттехь ала йиш ю иза. Амма къа лелош а волуш, къа чохь а волуш, и къа леладан шена далил далош, лела йиш йолуш вац бусалба саг. Цундела иза и къасто дезаш ду цо. Ткъа цундела иза шен юхавала аьтто мел бу, юхавала везаш ву иза тахана, хьуна чохь са мел лела, хьуна хьан хьекъал мел ду, хьан тахана юхавала аьтто бу, хьан юхаверза аьтто бу, Делан кхелаца илла а, билла а тахана далил лоцуш лела йиш йолуш вац къа летош волу саг. والله أعلم.